Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamidan wa musalliyan wa barak jamika Allahu tabaraka wa taala ndikumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam akubanja kwake maswahaba kumaso onse amina kusatila sunna zake kufikia siku la kiyama. Timpenda Allahu tabaraka wa taala akati kumanise nayo kondo watu mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku la kiyama. Olimikisi kama Allahu tabaraka wa taala lelo lino chikale tukukambilana kumaso kuunikilana nkani yokuzana ninkondo benina chitika pamalo ochedwa Badr. Tuyambilira tibwerere tifufuze kulina kuti nokodi makalibe antumiki sallallahu taala alayhi wasallam makalibe ama sahaba radhiyallahu taala anhum muntayimene ama mtaniza antumiki sallallahu taala alayhi wasallam kupanga dawa kabena kuti kuitanira kuti antu asiye kupembeza mafano, antu asiye kupembeza zinthu zokula oka, antu asiye kupembeza zinthu zimene iwo ndi family yao yachita kuziumba kuzikonza ndi kuchiyimika kuti azipembeza ayambe kumpembeza amene adawalenga. Munyengo imene mtumiki maswahaba anakumana ndi zotani. Munyengo imene mtumiki maswahaba radhiyallahu taala anhum adakumana ndi zinthu zovuta kwambiri, ena amamenyedwa kumene, ena amapedwa kumene, ena amasekeredwa ngati kundende, ena kumene amauzidwa kuti iwe sumaja pokapoka uzakanire mwa Allahu tabaraka wa taala. Koma maswahaba antumiki Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam adapirira mu Allahu subhanahu wa taala, adapirira mu njira ya Allahu tabaraka wa taala. Ndiye kenako Allahu subhanahu wa taala adavumbulusa verse minini mu Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, mukuyankula kwa Allahu tabaraka wa taala iya adanena kuti udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Unakutindi tudi sopano za chilolezo chaperekedwa kwa antu ajamene yuqataluna ama kala kumenyedwa nthawi ndi nthawi, ama kala kuphedwa nthawi ndi nthawi, ama kala kuvangidwa chipongwe nthawi ndi nthawi. Makafiri nthawi imeneyo anthu amene sakhulupirira mwa Allahu subhanahu wa taala amamuzuza mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amawazuza maswahaba mpaka maswahaba kufika posamuka kutoka ku Makka kupita ku Habasha ku Ethiopia kumene adapita ndi tukukabisa ndi Islamu chao kuti bora asamuke akampembeza Allahu tabaraka wa taala munzinda wa chilendo, mudziko la chilendo, kusamuka ndi dini yawo munjira ya Allahu tabaraka wa taala. Ndiye pambuyo pamazuzo amene pambuyo kuti Allahu subhanahu wa taala wawaona kuti mtumiki sallallahu taala alayhi wasallam kumaso maswahaba radhiyallahu taala anhum ndi anthu odeka opirira, basi Allahu tabaraka wa taala adapereka chilolezo kunena kuti panopa tawaloleza anthu ajamina kumakhala kumenyedwa, kuponderezedwa, kumapedwa, kumasamusidwa m'mizi yawo, kulandidwa katundu chifukwa chokhulupirira mwa Allah bi annahum zulimu, chifukwa tuna kuti anthu amenewo akuponderezedwa, anthu amenewo akumaponderezedwa. Nthawi imeneyo tu kukhulupirira mwa Allah subhanahu wa taala unali mulandu kwambiri pamaso makafiri. Makafiri samalola kuti amuone munthu wina wake akukhulupirira mwa Allah tabaraka wa taala, samalola kuti amuone wina wake akumalengeza kuti ine ndi Islamu nimakhulupirira mwa Allah subhanahu wa taala, komanso ndikukhulupirira kuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi mtumiki wa Allah. Nthawi imeneyo unali mulandu kutenga kuti zimenezo zikupitirirabe ndi Allahu tabaraka wa taala adena kuti bi annahum zulimu, chifukwa kuti mtumiki ndi maswahaba awo akhala akuponderezedwa nthawi yambiri koma samapanga kena kalikonse, samabwezera china chilichonse. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, komanso ndithu Allahu tabaraka wa taala pakuwapasa chipambano maswahaba ndi mtumiki sallallahu alayhi wasallam. Allahu subhanahu wa taala kumupanga mtumiki komanso maswahaba kuti apambane kuwagonjesa adani yawo. Laqadirun, Allahu subhanahu wa taala zimenezozo ndi wakuta. Ndiye nkhondo imene ndi ya Badr inali nkhondo yoyambirira mu Islamu, nkhondo imene maswahaba radhiyallahu taala anhum adatuluka osati kuti akamenyane, sadakonzekeza okamenyana. Nkhondo imene mtumiki sallallahu taala alayhi wasallam adasiya ambiri mwa amene amamusatira ku Madinatul Munawwara, sana mjoine mtumiki sallallahu taala alayhi wasallam chifukwa iyo mind kapita kuti maganizo ona kuti apita zikamenyana, amene maganizo amene kuna alibe. Tikali tukuona nkhani imene yokuzana ndi nkhondo ya Badr. Mukhale pomwepo. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.